Janx nyei waac gorngv taux naaiv benx mbuo nyei The Ten Commandments series. Liuz ih hnoi series number 7 oc. Liuz hnangv yie gorngv nor, Janx nyei hoc-dauh naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv abstain from sexual immorality. Da'cietv diuh lingc nor, ei Ziouv nyei eix zoux cing-nzengc. Mbuo haiz mbuo baaux nyei nzung yietc zungv gorngv taux naaic zoux cing-nzengc nyei jauv. Naaic jienv mbuo taux sienx Tin-Hungh mienh. Liuz wuov zuqc hnoi yie doqc oc, liuz mbuo muangx jienv, liuz dangh mbuo daaih mangc muonc deix taux naaiv. Da'yietv yiemc Ging-Sou yie doqc oc, Cuotv I^yipv Sou, Exodus chapter 20, verse 14. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 14 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv nangv nyei oc, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv benx yietc diuh lingc oc, benx da'cietv wuov diuh lingc mbuo hoqc taux ih hnoi. Mv baac yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 27 taux 30, Yesu gorngv, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo mbiaauc bung m'zing nduov meih mbuo zoux zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx jiex meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv taux zuiz nyei jauv ndongc haaix jienv oc, gorngv taux mbuo mbuo zoux nyei sic. Liuz yiem Matv^taai Sou oc, 19 zaang 18 yiemc oc, maaih dauh butv-zoih mienh, lunx nyei mienh daaih taux naaic gaax Yesu, hnangv haaix nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc? Hnangv nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv mbuox ninh oc, se gorngv meih oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix zuqc ei jienv leiz-latc zoux. Wuov dauh mienh lunx mienh gorngv, haaix nyungc oc? Ninh gorngv, haaix nyungc leiz-latc? Haaix diuh leiz-latc? Ei haaix diuh? Yesu dau, maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv, maiv dungx zoux zaqc, yaac maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Mbuo buatc nyei oc, ninh hnangv nor dau taux liemh nyei Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang da'6 yiemc oc. Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang da'6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, naaiv deix sic yietc zungv zoux nyungc zeiv donv mbuo, maiv bun mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv ninh mbuo zoux nor. Mbuo maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic hnangv ninh mbuo maaih deix mienh zoux nor, cingx daaih yietc hnoi hnangv maaih 23000 dauh mienh zuqc daic. Weic zuqc ninh mbuo zoux mv luonx horngc nyei sic oc, yietc hnoi maaih mienh ndongc naaiv camv daic yiem I^saa^laa^en Fingx. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, weic naaiv oix zuqc mietc nzengc meih mbuo nyei sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Oix zuqc guangc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei sic, maiv cing-nzengc nyei, maiv luonx horngc nyei, maaih hnyouv zoux waaic nyei, mauv ga'naaiv nyei sic. Mv baac mv diuh da'cietv diuh lingc oc, yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc faan daaih yiem naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang da'3 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv, ninh oix meih mbuo zoux cing-nzengc, simv nqoi nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei sic. Naaiv benx mbuo nyei hoc-dauh oc, maiv dungx hienx auv hienx nqox, da'cietv diuh lingc oc. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv Tin-Hungh nyei eix naaic hnangv nor, oix mbuo simv nqoi oc, simv nqoi nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, meih se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih gorngv meih se cing-nzengc, meih oix yie mbuo sienx meih nyei mienh zuotc meih nyei nyungc zoux cing-nzengc. Zaangc Diex, yietc nyungc, Zaangc Diex, meih zeix daaih, meih zeix dauh doix mienh daaih, meih zoux ninh mbuo fangx zeiv njaaux taux yie mbuo, heuc ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Zaangc Diex, mv baac buatc mbuo maaih ziangh hoc ninh mbuo ginv dorngc meih. Fih hnangv nyei Ziouv njaaux yie mbuo heuc mbuo zoux cing-nzengc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih ginv, bun yie mbuo haih hiuv duqv, haih mengh baeqc hnangv haaix nor haih hnangv Ziouv nor zoux cing-nzengc. Zaangc Diex, weic hnangv nor haih zoux duqv horpc meih nyei za'eix. Weic zuqc zuiz, Zaangc Diex, hoic taux yie mbuo nyei maengc, zoux mv cing-nzengc nyei jauv, zoux mv luonx horngc nyei jauv. Zaangc Diex, zuiz gengh hniev haic, mv daan gorngv dorngc Ziouv hnangv, mv baac dorngc taux yie mbuo ganh nyei sin, dorngc taux yie mbuo hmuangv doic, dorngc taux yie mbuo jiu-baang doic. Mv nyungc zuiz naaiv gengh hniev haic, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac dingc gengh hniev haic, Zaangc Diex. Fih hnangv nyei, zoux nyungc sic, Ziouv nyei waac gorngv oc, zoux nyungc sic mienh mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Bun yie mbuo zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc, mangc taux yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax yie mbuo gengh hiuv Ziouv nyei fai, Zaangc Diex. Liuz, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zoux nyei, tov Ziouv haih bun yie mbuo zieqv duqv, bun yie mbuo haih guangc. Zien nyei maaih deix yie mbuo mv zoux cuotv daaih benx fangx mienh buatc taux, mv baac maaih deix yie mbuo hienx yiem hnyouv, Zaangc Diex. Bun Ziouv nyei waac haih zaah taux yie mbuo nyei hnyouv ndo jiex nyei dorngx yiem mbungv-fim mbungv-daux, bun yie mbuo haih zieqv duqv naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih jaa, bun yie mbuo benx dorng jaa nyei mienh. Zaangc Diex, meih liepc dorng jaa ndaangc meih liepc nyungc-nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv mouz laanh mienh, mouz doix jaa yiem naaiv, Zaangc Diex. Bun norm-norm jaa, bun ninh mbuo mv gunv gorngv dorng jaa ndongc haaix lauh, dorng jaa mv gengh lauh fai, bun ninh mbuo jaa haih hnamv doic camv jienv faaux, bun ninh mbuo haih jaa haih hnamv Ziouv camv jienv faaux, bun ninh mbuo haih sienx wuonv yiem Ziouv, haih hiuv duqv Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo haih hiuv duqv doic, jaa jiu tong camv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zeiz mouz laanh mienh nzunc nzunc daaih oc. Ih hnoi benx mbuo nyei da'cietv wuov diuh lingc. Liuz maaih deix mbuo mv duqv daaih oc, mv zeiz yiem da'yietv wuov diuh hoqc jienv daaih. Liuz yie nzuonx mingh aengx nzamc deix fai nzuonx mingh aengx jangx deix taux naaic. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux 10 diuh lingc oc. Da'yietv diuh lingc mbuo gorngv taux gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Biux mengh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc zaangc haaix dauh, mbuo zuqc kungx zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Maiv bun zaangc zorpc, maiv bun zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, maiv bun zaangc zienh. Weic naaiv lengc jeiv donv taux mbuo Iu-Mienh oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv dungx sienx zorpc zinh ndaangc hnangv zinh ndaangc mienv nyei jauv. Mbuo zoux deix haaix nyungc mbuo hnamv taux mienv nyei jauv mv dungx hnangv nor. Mbuo zuqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh, weic zuqc nduqc dauh Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zaangc. Da'nyeic diuh lingc gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Biux mengh gorngv mbuo hnangv haaix nor haih zaangc Tin-Hungh. Zien buoqc zaangc naaic mbuo zuqc longc hnyouv, zuqc longc zien leiz oc. Ging-Sou ninh gorngv taux baamh mienh oc, ninh mbuo longc ninh mbuo buoz zoux daaih, longc buoz waac fai ni doz fai ni diu daaih nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv horpc zuqc mingh taux gorngv naaic beiv taux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic benx doz mv maaih ga'naaiv oc. Baamh mienh zoux ga'naaiv naaic haih beiv duqv taux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo mv haih dorh haaix nyungc daaih beiv taux gorngv oc, naaiv se Tin-Hungh fai naaiv hnangv nor. Mbuo nyei maengc oc, mbuo hiuv duqv taux naaic nyungc. Zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv haih horpc zuqc zaangc, horpc zuqc zaangc dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo mv haih zeix daaih nyei ga'naaiv, waac daaih fai doz daaih, fai longc buoz zoux daaih nyei ziex nyungc naaic, mbuo mv haih zaangc deix ga'naaiv. Da'faam diuh lingc ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv maiv dungx la'guaih longc Ziouv meih mbuo Tin-Hungh nyei mbuox. Biux mengh gorngv oc, Tin-Hungh nyei mbuox naaic nernh haic. Tin-Hungh nyei mbuox naaic cing-nzengc nyei mbuox. Mbuo mv dungx la'guaih gorngv taux Tin-Hungh mbuox, gorngv ov, guaih longc taux Tin-Hungh mbuox. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh longc duqv horpc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mv dungx la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox, la'guaih longc Tin-Hungh mbuox laengz fai la'guaih gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox. Naaic jienv nyei bun mbuo weic zuqc mbuo Tin-Hungh nyei mbuox naaic cing-nzengc haic. Da'feix diuh lingc gorngv mbuox mbuo Dingh Gong Hnoi se benx cing-nzengc nyei hnoi. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Ging-Sou maaih buo norm Dingh Gong hitv kuonx hnoi. Maaih zeix ziangx nyungc-nyungc liuz Dingh Gong oc, Tin-Hungh zeix liuz nyungc-nyungc ninh dingh jienv mangc taux ninh zeix nyei gengh buatc nzueic haic. Liuz yiem wuov loz-ngaengc waac mbuo buatc oc, Tin-Hungh bun lingc bun leiz oc, benx laengz ngaengc waac bun taux mv fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh, benx Dingh Gong hitv kuonx hnoi, bun ninh mbuo dingh jienv oc, benx ninh mbuo Sabbath, dingh jienv hitv kuonx buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx a'hnoi, benx Saturday. Mv baac ih jaax mbuo jiu-baang nyei hnoi oc, mbuo buatc mbuo heuc oc, ziepc nzaangc jaax nyei Dingh Gong hitv kuonx hnoi. Yesu gorngv, haaix dauh kouv daaih hitv kuonx yiem yie. Mbuo mingh hitv kuonx yiem Yesu, yiem Yesu zoux nyei gong, Yesu zoux ziangx nyei gong. Mv baac mbuo daaih buoqc zaangc se yiem da'yietv wuov hnoi, dongh Yesu daic liuz pa'nangh hnoi, yiem jiu-baang jiez gorn nyei hnoi, yiem dongh Singx Lingh njiec daaih yiem sai-gorx mbuo mienh nyei hnoi. So ih hnoi benx Sunday, naaiv benx da'yietv hnoi, benx mbuo buoqc zaangc nyei hnoi. Naaic jienv nyei bun mbuo oc. Liuz wuov hnoi taux da'hmz wuov diuh lingc mbuo yaac juangc jienv hoqc taux gorngv oc, mbuo oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Mbuo hoqc taux fu'jueiv hnangv haaix nor tongx nimc diex maac, gorngv taux gorngv zoux diex maac nyei mienh hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor zoux sic yiem mbuo nyei maengc daaih bun mbuo nyei fu'jueiv hungh heic nyei tongx nimc. Mv baac tongx nimc oc, se gorngv taux gorngv mv gunv mbuo nyei domh mienh hnangv haaix nor fai, mbuo horpc zuqc tongx nimc ninh mbuo. Mv gunv mbuo nyei domh mienh ziangh jienv fai nzuonx seix mingh fai oc, mbuo zuqc tongx nimc. Maaih deix ninh gorngv ziangh jienv nyei mbuo zoux sic daaih biux mengh gorngv mbuo tongx nimc ninh mbuo. Sorng ninh mbuo nzuonx seix mingh nor, ninh mbuo nzuonx seix mingh nor, mbuo haih tongx nimc ninh mbuo weic zuqc mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc oc, mv gunv gorngv ninh mbuo daic mingh mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc biux mengh taux ninh mbuo nyei legacy, biux mengh taux ninh mbuo nyei gorngv naaic naaic se dongh dauh mienh nyei dorn. Mv zeiz gorngv ninh die naaic longx nyei mv baac ninh dorn hnangv nor mv benx. Naaic mv benx tongx nimc nyei maengc oc. Corc die nzuonx seix mingh mv baac ninh ziangh gorngv, ov, naaic longx nyei da'hnangv ninh die mbuo nor oc. Fai gorngv ninh die hnangv nor mv benx mv baac ninh dorn longx nyei, benx ninh nyungc tongx nimc nyei jauv. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Liuz da'luoqc diuh lingc mbuo hoqc taux gorngv heuc mv dungx daix mienh oc. Gorngv taux mbuox mbuo gorngv maengc naaic gengh jienv haic. Da'luoqc diuh lingc naaiv porv mengh Yesu gorngv, Yesu se benx ziangh maengc nyei gorn, mv baac mienv se mietc maengc nyei gorn oc. Zoux bun mbuo mangc taux Saadaan nyei mouz deic ninh oix mietc maengc, mv baac Yesu ninh daaih naaic bun mbuo maaih ziangh maengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv mbuo jienv yaac zuqc goux mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, goux mbuo hmuangv doic nyei maengc. Ih hnoi benx da'cietv oc, da'cietv wuov diuh lingc gorngv taux gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei eix naaic, Tin-Hungh nyei eix se oix sienx ninh nyei mienh zoux cing-nzengc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'faam yiemc oc. Cuotv liuz meih caux meih ganh nyei auv oc, cuotv liuz meih caux meih ganh nyei nqox oc, ga'nyiec naaic benx hienx nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv diuh lingc nyei, heuc mbuo mv dungx hienx auv hienx nqox mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei eix naaic oix mbuo zoux cing-nzengc. Oix mbuo zoux cing-nzengc. Tin-Hungh nyei eix naaic hnangv nor, maaih deix mienh gorngv yie mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Tin-Hungh za'eix naaic oix mbuo zoux cing-nzengc. Cuotv liuz oc, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox, ga'nyiec naaic benx hienx nzengc mi'aqv. Ga'nyiec hnangv benx hienx oc. Se gorngv mv gaengh dorng jaa oc, naaic yaac benx hienx fih hnangv. Janx nyei waac mv gaengh dorng jaa naaic, janx nyei waac heuc fornication. Nziaauc sienh nziaauc dorn mv luonx horngc nyei sic naaic, mv gaengh dorng jaa yaac benx hienx. Dorng liuz jaa cuotv liuz maaih auv maaih nqox yaac benx hienx. Weic naaiv zoux nyei sic benx zuiz doix-dekc taux Tin-Hungh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic zoux cuotv daaih dorngc mi'aqv. Yiem siang-ngaengc waac naaic ninh mbuo hnamv taux hnangv oc, yaac dorngc Tin-Hungh. Hanc nyei. Yesu gorngv oc, ninh gorngv yiem mbuo haiz taux loz-hnoi loz-ngaengc waac gorngv taux gorngv haaix dauh hienx auv hienx nqox oc, wuov dauh zuqc dingc zuiz, wuov dauh zuqc hoic oc. Mv baac yiem siang-ngaengc ninh gorngv meih mbuo haaix dauh yiem hnyouv hanc oc, zinh ndaangc naaic hienx cuotv daaih mienh daaih buatc meih zoux, mv baac yiem siang-ngaengc waac naaic meih nyei hnyouv hanc hnangv, zungv benx zuiz mi'aqv. Yiem hnyouv hanc hnangv zungv benx zuiz. Ninh gorngv se gorngv hnangv nor meih m'zing zoux bun meih hanc nor, gueix guangc m'zing mingh zungv ga'yaauc deix. Maaih norm m'zing mv maaih mv baac ndortv, mv zuqc ndortv deic nyuoqc zungv gauh longx. Maaih leiz gorngv hniev haic nyei. Naaiv zuiz naaic gengh hniev haic. Se gorngv waaic fangx mv baac ga'yaauc deix duqv mingh tin-dorngh fai longx nyei oc, liuz ndortv deic nyuoqc. Gorngv taux hnyouv hanc zoux cuotv nyei sic oc, mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc ih hnoi. Yiem mv diuh lingc oc, juangc jienv hoqc taux buo nyungc taux dorng jaa nyei jauv. Da'yietv oc, mbuo mangc taux dorng jaa nyei mouz deic. Gorngv taux zoux mv cing nzengc hienx auv hienx nqox naaic, mbuo zuqc hiuv taux dorng jaa nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc oc, mbuo buatc taux mv daaih gorngv dorng jaa mouz deic hnangv, mbuo hoqc taux dorng jaa nyei jienv. Liuz da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux dorng jaa nyei dingc, dingc oc, yie gorngv taux joux waac naaic, permanency, dingc oc. Yie naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. So yie gorngv taux naaiv oc, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux weic Tin-Hungh nyei en oc, mbuo maaih jaa. Mv gunv mbuo nyei jaa hnangv nor baac weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih jaa daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv gunv gorngv mbuo dorng jaa daaih ndongc haaix lauh, mbuo dorng duqv ndongc haaix gox oc, mbuo nyei jaa naaic mbuo haih zorc daaih bun ninh aengx gauh longx deix nyei. A'hnoi longx haic aqv, mv baac ih hnoi mbuo aengx hoqc daaih bun gauh longx deix, bun mbuo jaa gauh longx deix, gauh zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Liuz mbuo tov Tin-Hungh oc, ih hnoi bun Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Mv gunv mbuo dorng jaa mienh njaaux mbuo, mbuo bun mbuo nyei jaa gauh haih wangc siangx gauh longx. Mv gaengh dorng jaa mienh njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor lorz dongh mv nyungc jaa. Naaiv naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqc lorz nyungc mienh daaih zoux mbuo nyei jaa nyei, mv baac mbuo zuqc benx nyungc mienh daaih. Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc benx the right person, se daaih haih lorz duqv the right person oc. Zorqv mbuo mv benx dongh nyungc mienh, mbuo mv haih lorz duqv dongh nyungc mienh dongh mbuo oix nyei. Mbuo hoqc taux naaiv nor, mbuo zoux gox baan oc, zoux gux baan, zoux ong baan, mbuo nzauh mbuo gorngv hnangv nor naaic ih doic hnangv naaiv haih lorz duqv nyungc mienh daaih longx bun nyei fun bun nyei faqv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh liuc leiz, tov Tin-Hungh goux, tov Tin-Hungh mbenc bun mbuo maaih nyungc mienh yiem nyungc jiu-baang oc, bun mbuo maaih nyungc mienh. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Janx nyei waac gorngv the purpose of marriage, dorng jaa nyei mouz deic. Gorngv taux dorng jaa oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, ganh nyungc gorx mbuo buatc oc, Meiv Guoqv deic-bung naaiv, se gorngv haaix dauh niouv cie oc, haaix dauh hoqc niouv cie yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, oix zuqc mingh hoqc, oix zuqc mingh hoqc kitc permit oc. Mbuo kitc duqv mbuo nyei permit daaih liuz, mbuo zuqc niouv, zuqc lunx baan daaih zuqc cingv Janx njaaux. Cingv Janx njaaux liuz mbuo haih oc, mbuo se daaih zuqc mingh aengx mingh seix mangc. Mbuo zuqc mingh kauv seix mangc, seix mangc liuz bun Janx mangc gaax mbuo haih oc, mbuo sai duqv mbuo nyei license. Duqv mbuo license daaih mbuo zuqc caux mbuo domh mienh niouv douc fai ni mbuo zuqc caux ziex nyungc niouv douc, mbuo mv haih tor mienh. Zuqc taux lauh nyei, mbuo niouv gau mbienc deix mbuo haih daaih oc, ninh mbuo se daaih haih gorngv haih niouv mbuo ganh cie daaih se daaih haih tor duqv mienh. Niouv cie naaic ndongc naaiv aqc oc. Oix zuqc mingh hoqc sou duqv permit daaih, oix zuqc mingh hoqc niouv daaih liuz se daaih mingh kauv seix duqv license daaih, se daaih haih niouv duqv cie. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic dorng jaa naaic mv zuqc hnangv nor. Haaix dauh dorng jaa naaic i dauh yangh jienv jauv faaux jienv maengx mingh oc, gorngv mbuox ninh mbuo yaac bun oc dorng jaa nor, mbuox ninh mbuo bun kuaaiv zeiv, bun deix nyaah ninh mbuo bun jienv oc, mv maaih haaix dauh zuqc hoqc. Gorngv taux gorngv dorng jaa naaic hnangv nor zuqc hoqc. Mbuo nyungc mbuo fu haih hiuv duqv gorngv dorng jaa naaic mouz deic naaic haaix nyungc. Dorng jaa naaic zuqc hnangv nor zoux. Yiem mbuo deic-bung yaac daaih fih hnangv nyei oc, mbuo zuotc mienh, sortv mienh nyei jaa mbuo zuotc mienh nyei jauv. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz gorngv goiv hnangv nor. M'daaih hnangv mbuo niouv cie nor, niouv cie zungv zuqc hoqc, hieqv hnangv mbuo zungv zuqc hoqc oc. Weic zuqc mbuo mv haih hoqc naaiv daaih mbuo niouv daaih haih hoic mbuo ganh nyei maengc, haih hoic mienh. Dorng jaa naaiv mbuo yaac gengh zuqc hoqc nyei weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo hoqc. Sortv mbuo mv hoqc taux jaa nyei jauv, jaa nyei mouz deic naaic, mbuo goiv caux jienv yiem, Janx waac gorngv coexist hnangv, meih yiem meih nyei, yiem nyei hnangv. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei mouz deic. Yiem Tin Deic Douh 2 zaang 24 yiemc ninh gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux ninh nyei auv gapv jienv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Jienv wuov joux waac naaic, ninh mbuo benx yietc dauh mi'aqv. Benx dorng jaa naaic weic i dauh mienh gapv daaih benx yietc dauh mienh oc. Mbuo jangx jienv oc, Mv daan gorngv gapv mbuo nyei sin, gapv mbuo nyei hnyouv, gapv mbuo nyei lingh wuonh oc. Sin hnyouv lingh wuonh. Mv baac dorng jaa naaic weic bun mbuo oc maaih fu'jueiv. Ninh nyei mouz deic hnangv nor, dorng jaa weic bun mbuo maaih fu'jueiv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv, meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv buangv lungh ndiev. Yiem Tin Deic Douh da'1 zaang 28 yiemc oc. Mv baac i dauh benx yietc dauh naaic hnangv nor haaix? Weic zuqc i dauh naaic zuiz-mienh oc. Meih ganh yietc dauh zungv aqc taux meih ganh naaiv oc. Mv baac liuz zorqv i dauh zuiz-mienh daaih oc, gapv jienv nor naaic ninh mbuo hnangv nor haih maaih horpc fim dongh eix. Mv baac Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuo oc, dorng jaa naaic horpc zuqc hnangv haaix nor, ninh liepc daaih hnangv nor, i dauh naaic hnangv nor benx yietc dauh. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, dorng jaa naaic da'yietv oc, dorng jaa naaic weic zuqc bun mbuo maaih jiu tong. Da'nyeic dorng jaa nyei mouz deic naaic weic bun mbuo laanh haih tengx laanh. Ging-Sou ninh gorngv nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Ninh aengx oix zuqc zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux ninh nyei doic tengx ninh. Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam, nduqc dauh Aa^ndam hnangv, ninh ndoqc haic, ninh oix zuqc zeix dauh daaih, zeix dauh m'sieqv dorn daaih oc, tengx ninh. Wuov nzunc ninh hnangv nor zeix oc, ninh zorqv ninh nyei la'saengx mbungv daaih oc, zeix daaih. Janx nyei waac ninh gorngv daaih benx jatv nyei waac ninh gorngv Tin-Hungh oc, longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix m'sieqv dorn, mv zeiz longc zaux zeix, mv zeiz zeix m'sieqv dorn bun m'jangc dorn caaiv. Mv baac yaac mv zeiz longc m'nqorngv zeix m'sieqv dorn daaih bun m'sieqv dorn gunv m'jangc dorn. Mv baac longc la'saengx mbungv zeix m'sieqv dorn daaih bun m'sieqv dorn yiem fatv yiem ninh nyei hnyouv. Dorng jaa nyei mouz deic naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, i laanh benx yietc laanh. Dorng jaa naaic weic bun mbuo maaih zien doic, haih juangc jauv yangh. Se gorngv mbuo naaic gaax haaix dauh zoux mbuo nyei doic longx jiex oc. Se gorngv mbuo i hmuangv mienh, mbuo mv gorngv meih nyei auv fai meih nqox zoux meih nyei longx jiex nyei doic oc. Nor mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv, taux dorng jaa nyei mouz deic. Jaa naaic mbuo nyei doic longx jiex doic zeiz, maaih deix gorngv yie maaih haih zauc doic, yie maaih haih zauc doic nyei oc. Mv baac horpc zuqc longx jiex nyei doic bun taux mbuo naaic mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Weic zuqc haaix nyungc oc? Aa^motv buonv sou ninh gorngv, Aa^motv Sou da'3 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doic, ninh mbuo haih juangc jauv yangh nyei fai? Gorngv naaic maaih leiz oc, dorng jaa naaic weic zuqc benx doic nyei jauv. Janx nyei waac ninh gorngv hnangv hlaang nor, yietc diuh hlaang naaic hungh hec dangx nyei, zorqv i diuh buo diuh gapv jienv nor, gauh aqc duqv dangx. I hmuangv naaic hnangv nor nyei. Mbuo i yietc dauh hnangv naaic mbuo zoux mv duqv oc. Daaih yie gorngv taux naaiv nor, gorngv taux hlaang nyei jauv mbuo mv longc hlaang, gorngv taux ndaam ndiangx maah. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo ndaam yietc diuh domh ndiangx ndaauv gorqv, se gorngv meih ganh ndaam mbu'ndongx nor gengh hniev gorx, i bung dopv njiec daaih hniev haic. Mv baac se gorngv meih heuc meih auv fai meih doic daaih tengx meih ndaam jienv oc, meih dauh ndaam ndaangc, meih dauh ndaam nqa'haav oc, haih heng duqv camv gormx fungc aqv. Bouh ga'naaiv yaac fih hnangv nyei, haaix nyungc fih hnangv nyei. Ninh gorngv eix leiz nor, dorng jaa naaic weic bun mbuo maaih zien doic. Zien doic oc, haih juangc jienv jauv yangh nyei doic. Naaiv zien nyei bun mbuo, mv daan hnangv, dorng jaa yaac bun mbuo haih juangc jienv coux bueix. Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 gorngv, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox mienh nyei zuiz. Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo oc. Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo. Ninh mv oix bun mbuo zoux hoic mbuo ganh, zoux hoic mbuo nyei hmuangv doic, zoux hoic mbuo ziex nyungc. Mbuo mangc taux weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx hienx. Mv zeiz gorngv ninh mv oix bun mbuo enjoy, mv bun mbuo a'hneiv oc. I hmuangv jiu tong doic naaiv benx longx jiex nyei yietc nyungc yiem naaiv baamh gen baamh mienh haih seix jiex, haih duqv seix nyei. Mv baac se gorngv weic zuqc ninh mbuo hienx nyei jauv oc, Tin-Hungh ninh liepc dorng jaa daaih, ninh mbuo zoux naaic nor hoic ninh mbuo ganh aqv. Weic naaiv Tin-Hungh ninh liepc dorng jaa daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv oix duqv longx jiex nyei jiu tong, oix longx jiex nyei doic, oix zuqc maaih i hmuangv. Ninh liepc dorng jaa daaih bun ninh mbuo duqv longx, bun auv caux nqox oc, haih duqv longx. Mv baac zuiz oc, mbuo buatc nyei, zuiz naaic oc, mbuo ginv zoux zuiz duqv longx minc zinh hnangv. Mv baac zuiz naaiv ninh gorngv taux gorngv mv daan gorngv duqv zingc zuiz, mbuo mangc taux mouz laanh mienh, mouz doic mienh, mv gunv guai mv gunv hngongx aqv baac, zoux nyungc zuiz nyei mienh, mv daan gorngv hoic taux ninh mbuo ganh, hoic taux ninh mbuo hmuangv doic. Mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac mouz laanh mienh, zinh ndaangc mbuo mangc Ndaawitv Hungh Diex, mbuo mangc taux Solomon Hungh, mbuo mangc ziex dauh mienh oc, ninh mbuo zoux nyei jauv hoic taux naaic. Weic naaiv Ging-Sou ninh donv taux mbuo benx 10 diuh lingc da'cietv wuov diuh. Ninh haih gorngv taux ziex nyungc nyei, mv baac ninh gorngv taux diuh lingc ndongc naaiv jienv bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv i hmuangv naaic oix maaih mv bungx hnyouv doic oc, dongh mv nyungc zuiz naaiv, meih zoux liuz mv nyungc zuiz mv gunv meih yienc mi'aqv oc, meih nyei naanx yiem meih nyei maengc naaic mv maaih hnoi nzengc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, hnangv mueiz daanx zuqc nyei buoz nor, Mv gunv nyei buoz longx mi'aqv, buoz-ndoqv haih dongz nyei, mv baac yie norm naanx yietc liuz mv haih longx. Zoux nyungc zuiz nyei jauv oc, zoux mv luonx horngc nyei jauv, hienx nyei jauv naaiv mv gunv ndongc haaix baac, meih zoux liuz nor, meih hmuangv doic naaic mv maaih hnoi bungx hnyouv doic mi'aqv. Bungx taux, bungx hnyouv lorqc, mv baac taux mv dien hnangv, mv haih bungx hnyouv nzengc, weic zuqc meih dorngc nyei gengh hiev haic. Dorng jaa mv daan hnangv, dorng jaa mouz deic naaic, dorng jaa weic bun qangx m'jangc haih goux m'sieqv. Weic naaiv yiem E^fe^so Sou mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv taux bun mbuo bun qangx mv daan gorngv m'jangc goux m'sieqv hnangv, mv baac bun qangx m'sieqv haih goux ninh mbuo biauv zong. Yiem Tidatc Sou ninh gorngv zoux auv nyei mienh goux ganh nyei jaa-dingh. Zoux dorng jaa naaic bun qangx oc, m'jangc dorn haih hnamv ninh mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang, bun m'sieqv dorn haih hoqc taux mbuoqc ninh mbuo nqox hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor. Bun qangx m'sieqv dorn goux ninh mbuo biauv zong oc, yiem Tidatc Sou 2 zaang 4 taux 5, mv baac bun qangx diex maac haih goux ninh mbuo fu'jueiv. Dorng jaa hnangv nor bun mbuo zoux die zoux maa mienh. Gorngv taux naaiv mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo oc, jangx maaih deix yiem maengx, jiex daaih norm buoqc zaangc oc, yie mbuo maaih biaa dauh fu'jueiv longx. Yie mbuo hmuangv doic oc. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo nongx daaih buatc ninh mbuo bueix jienv ndau njunc, mbuo korv-lienh gorngv ninh mbuo oc. Yie ziouc nzunc hnamv taux nyei hnyouv, feix duqv yie haih zorqv ninh mbuo baengc daaih, yie tengx ninh mbuo ndaam jienv ninh mbuo baengc, yie ganh butv haa bun ninh mbuo duqv longx. Nor yie zungv oix zoux aqv. Zoux mbuo domh mienh naaic ndongc naaiv korv-lienh ninh mbuo, buatc ninh mbuo hopv duqv kouv gorx, buatc ninh mbuo sin jorm duqv kouv gorx, mbuo zungv haiz oix hnangv nor zoux aqv. Liuz bun mbuo jangx taux mbuo nyei Zaangc Diex dongh zeix mbuo daaih dauh hnamv gorx mbuo. Mbuo zungv mv muangx ninh nyei waac mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Ninh aengx bun ninh nyei Dorn hnamv daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ninh ndongc naaiv hnamv mbuo. Se gorngv ninh mbuox mbuo mv duqv zoux naaic, mv zeiz gorngv oix gunv mbuo, oix hoic mbuo, oix tengx mbuo hnangv. Yie mangc taux naaic yie buatc ninh lingc hnangv nor. Se gorngv mbuo mv caux Zaangc Diex maaih jiu tong nor, haaix diuh lingc baac haaix jangx ninh oix gunv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo caux Zaangc Diex maaih jiu tong nor, haaix diuh lingc baac oix tengx mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix maaih jaa wangc siangx nyei jaa oc, mv baac mbuo zoux nyungc oc, mbuo maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv hanc mienh, maaih hnyouv doix hienx mienh, mv maaih hnoi maaih wangc siangx nyei jaa. Mv gunv gorngv mbuo zorc longx liuz oc, mv maaih hnoi haih longx. Naanx naaic yietc liuz yiem, maaih deix gauh nqaengc deix, maaih deix mv nqaengc, mv baac yietc liuz yiem. Zoux nqox mienh oc, auv yietc liuz mv haih bungx hnyouv meih. Zoux auv nyei mienh oc, nqox yietc liuz mv haih bungx hnyouv meih. Ninh mbuo haih guangc meih nyei zuiz nyei oc, haih mv longc meih zuiz nyei oc. Mv baac ninh mbuo yietc liuz mv haih bungx hnyouv meih, hnangv meih gorngv zinh ndaangc nor. Dorng jaa mv daan gorngv weic bun qangx mbuo hnangv nor oc. Dorng jaa naaic benx fangx gorngv taux gorngv Yesu Giduc caux mbuo hnangv nor jiu tong. Mbuo caux mbuo nyei auv hnangv nor jiu tong oc. Mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor jiu tong. Zaangc Diex hnangv nor caux mbuo jiu tong oc. Mbuo zoux nyei sic naaic bun mbuo mangc taux naaic E^fe^so Sou naaic hnangv nor. Zaangc Diex ninh bun ninh Dorn daaih siev ninh nyei maengc weic jiu-baang mienh. Mbuo zoux nqox mienh mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv. Mbuo buatc jiu-baang mienh hnangv nor mbuoqc mbuo nyei Tin-Hungh, zoux auv mienh hnangv nor mbuoqc mbuo nyei nqox. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux nor, haih maaih nyungc jiu tong horpc fim dongh eix. Dorng jaa nyei mouz deic hnangv nor, Tin-Hungh liepc daaih hnangv nor, bun i dauh mienh benx yietc dauh mienh. Daaih maaih nyungc jiu tong, mv gunv gorngv mbuo yiem naaic benx zuiz nyei deic-bung, orqv nyei deic-bung, hungh jaa doix-dekc dorng jaa jauv, buatc mienv oix hoic jaa nyei jauv oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv hnangv nor. Liuz da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv the priority of marriage, dorng jaa nyei jienv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo dorng jaa hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hoqc taux gorngv dorng jaa naaic maaih haaix nyungc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo gorngv dorng jaa haaix nyungc, hnangv nor mbuo dorng jaa daaih naaic haaix nyungc jienv. Haaix nyungc oix zuqc jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou gorngv taux jienv yiem dorng jaa, yiem tin deic douh. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac caux ninh auv i dauh benx yietc dauh. Naaiv naaic gorngv taux dorng jaa jienv naaic hnangv nor. Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo mouz laanh mienh oc, nyei hnoi corc maaih qangx gorngv taux mbuox mbuo, mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo zuqc maaih mbuo nyei jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei priority. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux dorngc mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic zoux da'yietv jienv taux yiem mouz laanh mienh nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh naaic Tin-Hungh zoux jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic oc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox da'nyeic nyungc jienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac caux ninh auv, ninh auv caux ninh nqox benx yietc dauh. Tin-Hungh zoux da'yietv, ninh nyei auv caux nqox zoux da'nyeic. Liuz da'nyeic nyungc jienv liuz, wuov zuqc hnoi nor fu'jueiv oc, da'faam nyungc jienv. Liuz se njiec taux ninh mbuo domh mienh oc. Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh naaic ninh liepc daaih naaic hnangv nor, zoux domh mienh nyei mienh aah, mbuo nyei mouz deic naaic mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih bun ninh mbuo ganh haih yiem. Zinh ndaangc mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv, mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih nor caux jienv mbuo naaic nor longx haic. Zeiz lorqc, mbuo nyei fu'jueiv haaix jiex gorngv nor, fu'jueiv zuqc tongx nimc diex maac, yietc nyungc tongx nimc diex maac naaic zuqc goux domh mienh, dongh ninh mbuo gox ziangh hoc ninh mbuo mv haih goux ninh mbuo ganh nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv naaic Ging-Sou njaaux taux naaic nyei. Mv baac yietc nyungc dongh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic, domh mienh lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo haih goux ninh mbuo ganh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei gong oc, zoux jangc dorn nyei mienh zuqc goux ninh mbuo ganh nyei auv. Weic naaiv bun lunx nyei baamh mienh mbuo dorng jaa daaih ninh mbuo haih ceix ninh mbuo nyei jaa oc. Nyungc jienv nyei bun mbuo hnangv nor ceix. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zoux domh mienh nyei mienh mbuo nyei gong naaic mbuo dorh fu'jueiv hlo daaih bun ninh mbuo ganh haih yiem, bun ninh mbuo ganh haih ziangh. Se gorngv mbuo haaix dauh domh mienh oc, mbuo dorh mbuo fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo ganh haih yiem naaic, mbuo nyei gong mbuo zoux duqv zuqc aqv. Ei Tin-Hungh nyei waac njaaux naaic hnangv nor oc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix saeng-kuv daaih zungv njaaux taux mbuo naaic nyei. Norqc mbuo buatc nyei, haaix nyungc norqc baac mv maaih norqc gorngv zeix daaih norqc hlo nyei daaih, norqc corc gan jienv ninh mbuo domh mienh ndaix mv zeiz. Ninh mbuo hlo deix ninh mbuo haih ndaix ninh mbuo ganh mingh lorz nyanc aqv. Naaic Tin-Hungh zeix daaih naaic nyungc-nyungc hnangv nor. Saeng-kuv zungv hnangv nor, baamh mienh mv baac hnangv nor. Mv baac mbuo buatc nyei nyungc, se gorngv mbuo zeix daaih mbuo mv hnangv nor nor, mbuo sueih mbuo fu'jueiv hlo daaih caux mbuo, Janx nyei waac gorngv enable them. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo horpc zuqc cuotv mingh haih hiuv duqv, haih ziangh, haih hlo. Mv baac mbuo goux jienv ninh mbuo hnangv sopc-baang cuotv naaic. Sopc-baang naaic ninh mbuo borngz jienv cuotv ninh mbuo nyei ga'naaiv oc, ninh mbuo ndunx ninh mbuo nung fai borngz jienv ninh mbuo ndaatv cuotv naaic, mbuo mv duqv tengx ninh mbuo. Se gorngv mbuo tengx ninh mbuo yietv maeqv nqoi nor, ninh mbuo ndaatv za'naaic mau mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo borngz nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo nziaamv mingh taux ninh mbuo ndaatv dueiv oc. Liuz ninh mbuo nziaamv mingh jienv mingh liuz nor, ninh mbuo haih borngz daaih nor hlo daaih nor, ninh mbuo ndaatv haih ndaix. Mv baac se gorngv haaix dauh tengx ninh mbuo maeqv liuz nor, ninh mbuo nziaamv za'naaic mingh mv tong ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo ndaatv za'naaic mv haih ndaix mi'aqv. Za'naaic benx sopc-baang mv haih ndaix mi'aqv. Ga'naaiv naaic hnangv nor, maaih ziex nyungc saeng-kuv hnangv nor, maaih camv nyei oc, maaih deix naaic mv haih ndaix yiem jienv biauv hnangv. Naaic naaic mv zeiz gorngv benx longx nyei jauv bun taux mbuo, naaic benx hoic mbuo mi'aqv. Mbuo zoux yietc nyungc hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh liepc jaa daaih oc. Yietc nyungc jienv nyei mv zeiz baamh mienh liepc. Jaa naaiv yietc nyungc jienv nyei mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh liepc dorng jaa. Mv zeiz baamh mienh liepc nyei, mv zeiz gorngv yie bungx nyei sieqv oc. Maaih deix mienh mbuo gorngv yie bungx naaic haaix jangx naaic meih ndoh jienv nyei. Meih mv ndoh jiex ninh oc, Tin-Hungh bun meih maaih daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei sienx taux Tin-Hungh mienh, mv dauh sieqv naaiv fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo oc. So naaic mbuo mv zeiz bungx, mbuo bun dorng jaa hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei sienx Tin-Hungh mienh yie sienx gorngv. Naaic mbuo mv zeiz bungx oc, mbuo a'hneiv caux jienv dorng jaa, bun mbuo dorng jaa hnangv. Tin-Hungh liepc jaa naaic mv zeiz gorngv baamh mienh liepc. Weic naaiv Ziouv nyei waac naaic zuqc zoux da'yietv oc, bun taux jaa nyei jauv, hnangv nor ceix jaa, hnangv nor liepc jaa, dorng jaa mienh haaix nyungc jienv Tin-Hungh nyei waac zuqc hnangv nor zoux. Yiem naaiv Tin Deic Douh oc, 2 zaang 22 taux 24 oc. Muangx Ziouv nyei waac nyei jaa se gauh sung. Se gorngv mv muangx Ziouv nyei waac nyei jaa oc, mv maaih orn-lorqc. Gauh zuangv Tin-Hungh, gauh maaih sung nyei jaa, gauh maaih longx nyei jaa, gauh mv muangx Tin-Hungh oc, gauh maaih aqc nyei jaa. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, dorng jaa naaiv gengh jienv bun taux mbuo, dorng jaa jienv naaic. Mbuo buatc cing nyei gorngv dorng jaa se yietc dauh m'jangc longc yietc dauh m'sieqv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih souv duqv wuonv oc, gorngv taux dorng jaa naaic yietc dauh m'jangc yietc dauh m'sieqv. Weic zuqc Tin-Hungh oc, ninh zeix yietc dauh Aa^ndam longc yietc dauh sieqv Haawaa. Naaiv yaac zeiz oc, mbuo mv buatc taux ninh gorngv se gorngv Tin-Hungh oix zeix yietc dauh mienh longc camv dauh auv nor, ninh zeix ziex dauh sieqv mi'aqv. Mv zeiz, ninh zeix yietc dauh sieqv bun yietc dauh m'jangc hnangv. Weic naaiv bun mbuo mangc duqv cing, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, naaiv deix i laanh mienh i dauh benx yietc dauh. Zoux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih souv duqv wuonv, mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv dorng jaa naaic hnangv nor, Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor. Cuotv liuz naaic oc, mbuo buatc yietc zungv benx zuiz oc. Zoux nqox nyei mienh mbuo buatc nyei oc, se Tin-Hungh zeix daaih zoux nqox mienh yaac benx auv nyei m'nqorngv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix Aa^ndam ndaangc liuz ninh se zeix Haawaa. 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 13 yiemc oc. Se gorngv i hmuangv naaic mv maaih laanh mbuoqc laanh, mv maaih laanh mbuoqc laanh oc, nor nda'haaix maaih jauv nyauv. Weic zuqc nda'hnangv mbuo buatc saeng-kuv oc. Saeng-kuv naaic yietc diuh naang mv maaih i norm m'nqorngv oc. Se gorngv saeng-kuv ninh mbuo gorngv yietc diuh naang maaih i norm m'nqorngv nor, mbuo gorngv kaav daaih naang ninh mbuo gorngv ninh mbuo caangh laangh daaih gorngv, ih hnoi meih gan yie oc, nor norm m'nqorngv baeng ninh oc. Liuz njang hnoi meih gan yie oc, nor norm m'nqorngv baeng ninh fai mv zeiz oc. Naang naaic se gorngv maaih i norm m'nqorngv nyei naang nor, mv bung maaih norm, mv bung maaih norm nor, ninh mbuo baeng jaax daic mi'aqv, weic zuqc meih mingh mv bung, yie mingh mv bung. Weic naaiv Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh hiuv duqv gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor laanh mbuoqc laanh. Ninh zeix mbuo daaih zoux nqox, gorngv zoux m'nqorngv hnangv Yesu Giduc zoux mbuo jiu-baang nyei m'nqorngv. Maaih eix leiz gorngv taux gorngv oc, mbuo laanh mbuoqc laanh nyei lorqc, mv baac mbuo juangc jienv caangh laangh liuz, se gorngv mbuo zuqc ginv haaix nyungc oc, zoux nqox dauh mienh dongh nqa'haav laai zuqc ginv, ndaaih ndiev zuqc ginv, ninh zuqc ndaam-dorng dongh ninh ginv nyei. Ih ginv lungh ndiev mbuo buatc lorqc, mienv hoic dorng jaa mv daan hnangv. Ninh mv daan hnangv, weic naaiv mbuo zuqc goux jienv jaa nyei jauv. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh oc, zoux dorngc Tin-Hungh mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Ninh njaaux taux mbuo naaic hnangv nor nyei. Zuiz naaic, nyungc baav zuiz naaic mouz laanh mienh mbuo dorngc nyei. Mv baac nyungc-nyungc zuiz naaic daaih, you know, mv fih hnangv lorqc, mv baac nyungc-nyungc daaih benx zuiz nyei. Se gorngv mbuo dorngc liuz, mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo njaaux taux naaiv oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haih yienc nyei. Se gorngv mbuo gengh nyiemc liuz mbuo nyei zuiz oc, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc yie zunh taux naaiv, taux norm hoc-dauh oc, liuz maaih dauh mienh zunh liuz mienh nzuonx nzengc mi'aqv. Liuz ninh ganh faaux daaih ninh gorngv mbuox yie oc, meih zunh naaic zuqc yie mi'aqv, hiuv duqv nyei, yie naaic hnangv nor, yie zoux dorngc mi'aqv. Ninh mingh hienx auv oc. Ninh gorngv ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun ninh auv mi'aqv. Liuz tov ninh auv guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. Liuz ninh hiuv duqv ninh dorngc nyei, mv baac ninh mv zoux jienv mingh, mv baac meih njaaux naaic zuqc nyei, weic zuqc zuiz naaic mv daan gorngv hoic zuqc ninh ganh hnangv, hoic zuiz taux hmuangv doic, hoic taux nyungc-nyungc dongh ninh zoux nyei. Mbuo mangc taux naaiv gengh hungh mv zeiz aqc nyei bun mbuo, mv zeiz hungh heic nyei bun mbuo oc, gengh aqc nyei. Mv baac mbuo buatc mv daan gorngv dorng jaa naaic, oix zuqc dorng jaa nyei mouz deic oix zuqc hiuv duqv naaic, dorng jaa nyei jienv mbuo oix zuqc hiuv duqv, mv baac da'faam nyungc dorng jaa nyei dingc yietc seix naaiv baamh gen oc. Janx nyei waac gorngv the permanence of marriage. Naaiv jienv oc, dorng jaa se nqox caux ninh auv benx yietc dauh. Gapv daaih oc, mbuo buatc Ging-Sou gorngv Tin Deic Douh 2 zaang 14 yiemc gorngv, weic naaiv yiem Maa^li^ki Sou 2 zaang 16 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie nouz haic leih cai-doix nyei jauv yaac nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Naaiv mbuo mangc taux i kang oc. Da'yietv ninh nzorng haic leih cai-doix jauv. Da'nyeic nyungc ninh nzorng haic mienh dongh zeix ninh mbuo nyei auv nyei mienh. Sortv mbuo zoux nqox mienh oc, yiem mbuo deic-bung naaic yie haiz maaih ziex dauh yiem naaiv mbuo jiu-baang yie mv haiz mienh, yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mv haiz haaix dauh gorngv ninh mbuo mv horpc doic daaih liuz ninh gorngv yie maaiz meih daaih, fai yie hnangv nor zoux meih daaih, meih zoux nyei bou. Yie hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv buatc taux hnangv nor. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo. Mv gunv gorngv zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc ndortv deix nyaanh fai oc, fai mv gunv hnangv nor baac, ih zanc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei auv naaic benx fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo mv hnangv nor hnamv taux, ninh mbuo yaac mv zoux sic hnangv nor oc. Mv baac yietc nyungc mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh nzorng haic dongh zeix ninh mbuo nyei auv nyei mienh. Yie buatc sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem naaiv lungh ndiev naaiv nduqc nyungc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bouh ninh mbuo auv faaux hnangv. Nyungc-nyungc zeix oc, yiem zaangc zienh nyei oc, dongh yiem naaiv lungh ndiev maaih yietc fingx Janx oc, m'sieqv dorn naaic kungx bun m'zing cuotv hnangv. Ziangh sin beu nzengc, mv bun zoux haaix norm dorngx, weic zuqc mv oix bun ninh mbuo m'jangc dorn hanc ninh mbuo nor. Longc auv zungv mv buatc hmien oc, ninh buatc norm m'zing hnangv. Liuz longc daaih hmien hnangv nor ninh mbuo zungv hiuv duqv. Zinh ndaangc maaih dauh hungh naaiv ninh gorngv ninh longc auv nor buatc m'zing hnangv oc, ninh mbuo ganh lingc ninh mbuo hnangv nor longc daaih m'zing njoux nyei mangc mv buatc porngv jienv oc. Ninh gorngv meih mv haih longc aqv, weic zuqc naaic ninh gorngv naaic ninh auv, dauh auv nduov ninh mbuo, ninh gorngv naaic mbuo nyei lingc hnangv nor mv haih fu zoux. Yie gorngv kungx sienx Tin-Hungh mienh bouh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc oc, ih zanc naaiv yiem faix-fiuv nyei sic taux longx nyei sic oc, sienx Tin-Hungh mienh bouh mbuo nyei m'sieqv dorn daaih caux mbuo fih hnangv, weic zuqc hnyouv yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic, mv gunv meih m'jangc fai m'sieqv oc, mbuo fih hnangv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem fangx zeiv. Weic naaiv oc, mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh zoqc nyei oc, mingh taux dieh norm deic-bung, m'sieqv dorn corc mv gaengh nyanc hnaangx, m'jangc dorn nyanc nqoi nzengc aqv, zengc deix ga'naaiv bun m'sieqv dorn nyanc hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yietc jauv juangc jienv nyanc, weic zuqc mbuo nyei auv caux mbuo benx yietc norm sin, i dauh benx norm sin oc. Zeiz hnangv, hnangv nor nor mbuo juangc jienv nyanc, mbuo liouh deix mbuo nyei auv. Zien-zien nor horpc zuqc kuv nyungc oc, mbuo nyanc mbuo zuqc njapv bun ninh mbuo nyungc, naaic benx hnamv nyei jauv oc. Gorngv taux naaic hnoi yie mbuo mingh maaiz lui-houx, yie saau jienv mingh oc, liuz yangh jauv naaic yie saau jienv mingh, yie zaux mbai nzengc mv oix mingh oc, yie sou jienv wuov. Liuz yie mbuo nyei muoz-doic oc, ninh gorngv, Meih oix daaih naaiv nyei? Yie gorngv, Mv oix lorqc, mv maaih dauh jangc dorn yiem naaiv deic-bung naaiv oix gan jienv ninh mbuo auv mingh mangc lui-houx, weic zuqc yie mbuo naaic haaix nyungc longc yie zorqv daaih mingh mi'aqv, mv zeiz nor mv oix souv jienv mingh. Ninh gorngv, Naaic gaax hnangv nor meih zoux nyungc gan jienv daaih, maaih kouv nyei. Yie gorngv, Kouv lorqc, mv baac weic nyei yie hnamv daaih liuz daaih zoux. Ninh njiec njiec jatv oc. Yie gorngv, Mv zeiz hnamv nor, maaih haaix dauh goiv gan jienv meih auv yangh 1 mong 2 mong, zunc jienv ninh bieqc sieqv dorn nyei lui-houx dorngx lorqc, haaix gan jienv mingh? Naaic weic hnamv daaih se zoux. Mv baac fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo nyei auv caux mbuo mingh haaix ndau, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei, ninh mbuo mv baac mv oix, mv baac weic hnamv daaih. Hnangv yie gorngv nor, mingh lorz ziex nyungc dorngx naaic, dorn jangc dorn nyei huox nyei dorngx oc, sieqv dorn mv baac mv oix bieqc, mv baac weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih gan jienv mbuo mingh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic oc, dorng jaa naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo. Mv daan gorngv mv horpc zuqc zeix, mv baac horpc zuqc ceix. Mbuo hnamv gaax, zorqv mbuo haih ceix mbuo nyei auv nor, maaih deix yie gorngv naaiv mbuox mbuo lengc jeiv mbuo mienh oc. Mbuo mienh mbuo gorngv laaic duqv gorngv se gorngv mbuo zoux dorngc mbuo nyei auv oc, gorngv taux zeix jauv ceix jauv, se gorngv mbuo dorngc mbuo auv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zoux dorngc liuz, ih zanc mv duqv gorngv taux. Gorngv taux naaic mbuo auv duqv daamv. Liuz mbuo auv daaih yietc liuz hnyouv im jienv, m'dauh nqox zinh ndaangc daaih zeix yie, mv hoic yie. Mv baac se gorngv meih zieqv duqv Tin-Hungh, meih gorngv mbuox meih auv, zinh ndaangc yie mv gaengh duqv hiuv duqv Tin-Hungh, yie gengh zoux daaih mv benx longx nyei nqox fai mv benx longx nyei auv bun meih. Tov meih guangc nyei zuiz oc. Yiem naaiv mingh tov meih tengx jienv yie, bun yie gengh oix zoux longx nyei nqox, longx nyei auv bun meih. Tov meih hnangv nor tengx jienv yie. Meih hnamv daaih meih nyei nqox fai meih auv duqv daamv fai ninh mbuo gengh zieqv duqv gorngv meih gengh maaih hnyouv oix yienc nyei, fai meih gengh maaih hnyouv oix benx kuv nyei nqox, kuv nyei auv. Yie sienx gorngv the opposite. Yie sienx gorngv se gorngv meih hnangv nor tov nor, meih auv gorngv, O, diuh nzunc naaiv ninh zoux haaix nyungc horpc yie mienh mienv nor, ninh zuqc tov nzunc yie. Ninh gorngv, O, ninh corc gorngv zieqv duqv gorngv meih dauh nqox longx nyei, hiuv duqv ninh dorngc, hiuv duqv ninh zuqc nyei. Dorng jaa naaic yietc seix yiem naaiv oc, ziangh jienv nyei coc. Yiem naaiv baamh gen hnangv, yiem tin-dorngh mv zuqc dorng jaa oc. So mbuo duqv dorng jaa nyei mienh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo gengh zuqc zieqv duqv longx haic bun mbuo nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo ndoqc nyei jauv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, ninh gorngv ndoqc jiex naaic mv maaih jaa oc. Liuz mbuo maaih jaa nyei mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Yietc seix yiem naaiv baamh gen weic naaiv Maako Sou da'10 zaang da'9 gorngv, weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix mienh maiv dungx caeqv nqoi. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh oc, ninh mbuo leih cai-doix weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Mv baac yiem siang-ngaengc waac fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc maaih ziex nyungc nyei, mbuo mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, se gorngv mienh biaux fai mbuo mv duqv aengx zoux jienv zuiz mingh, yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo mv maaih jaa nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo zuqc cing-nzengc, mbuo zuqc maaih jaa, Tin-Hungh oix mbuo maaih jaa nyei oc. Mv baac maaih jaa, mbuo maaih jaa nyei mienh mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Weic zuqc gengh hiev haic oc, gorngv taux ninh dingc nyei jauv naaic. Mv zuqc maaih deix mienh mbuo gorngv, Meih mv hiuv duqv lorqc, meih naaiv hiuv duqv, meih mv caux yie mbuo yiem. Yie zungv haiz maaih deix mienh gorngv mbuox yie oc, yietc jaa mienh, yietc dingh mienh, yietc zingh mienh, yietc doix mienh, yietc jaa mienh mv haih gunv duqv i jaa mienh nyei jauv. Yietc jaa mienh mv haih gorngv mbuox taux diuh jaa mienh nyei jauv. Meih mv hiuv duqv mienh nyei sic lorqc. Maaih deix mienh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Mv baac yietc nyungc hiuv duqv oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo, doix-doix mienh, norm-norm jaa, maaih maiv horpc nyei sic nyei. Jangx jienv oc, yie hiuv duqv naaic nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei jaa lorqc, mv baac yie hiuv duqv Ging-Sou njaaux taux nyei, weic zuqc zuiz bieqc dauh doix-doix mienh, norm-norm jaa, buonv-buonc mienh maaih ninh mbuo nyei sic, maaih nyauv nyei sic nyei. Mv baac yietc nyungc naaic mv fih hnangv naaic hnangv nor hnangv. Yietc nyungc mv fih hnangv naaic, mv zeiz buonv-buonc mienh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mv zeiz buonv-buonc mienh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mv zeiz buonv-buonc mienh, mv zeiz norm-norm jaa maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun doic. Mv zeiz norm-norm jaa maaih wuov laanh fu-sux laanh nyei hnyouv. Mv zeiz norm-norm jaa maaih laanh korv-lienh laanh nyei hnyouv. Mv zeiz norm-norm jaa maaih laanh mbuoqc laanh nyei hnyouv. Mv zeiz maaih norm-norm jaa maaih laanh a'hneiv laanh nyei hnyouv. Mv zeiz norm-norm jaa maaih laanh tengx laanh ndaam nyei hnyouv. Mv zeiz norm-norm jaa maaih laanh ceix laanh nyei hnyouv. Sic naaic mouz norm jaa, mouz doix mienh maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv oc, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih haih laanh tengx laanh, laanh tengx laanh ndaam, laanh fu-sux laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh ceix laanh. M'deix naaic oc, bun mbuo mv gunv gorngv mbuo maaih sic yiem jaa mv baac m'deix naaic bun mbuo haih dingc daaih yiem mbuo nyei jaa, bun mbuo mv gunv gorngv ih hnoi hnangv nor, njang hnoi mbuo aengx jangx taux ndongc haaix longx. Yie gorngv nor, mbuo gox deix baan mbuo haaix zanc dorng jaa mbuo zungv hiuv duqv. Ih zanc lunx deix mv baan nor, se gorngv mbuo nyei dorng jaa hnoi mbuo mv hiuv duqv nor zungv maaih sic aqv. Weic zuqc fingx fiem fingx ndaangc fih hnangv oc. Yie gorngv taux mbuox mbuo, jaa nyei dingc naaic gengh jienv bun mbuo. Weic naaiv mbuo gox baan oc, yie mbuo haih hoqc ziex nyungc yiem mbuo gox baan. Mv gunv gorngv zinh ndaangc mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih dorng jienv jaa lauh, mbuo maaih ziex nyungc njaaux taux yie mbuo. Maaih deix mbuo mv zeiz longc nzuih, mv baac mbuo longc mbuo nyei maengc njaaux taux. Ih zanc fih hnangv nyei oc, yie mbuo lunx baan, qiemx zuqc mbuo daux gaux weic, tov mbuo daux gaux weic, weic zuqc yiem mbuo nyei deic-bung naaiv oc, hoic jaa nyei jauv gengh camv. Maaih ziex nyungc daaih caeqv, maaih ziex nyungc daaih caangv, maaih ziex nyungc daaih hoic. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei oc. Se gorngv mbuo mv gengh zanc-zanc ging jienv hnyouv faix jienv, goux jienv naaic, mbuo maaih ziex nyungc daaih hoic taux mbuo, mbuo nyei jaa. Dorng jaa mienh naaic, doix-doix maaih sic, maaih mv horpc nyei jauv. Weic zuqc mbuo i dauh zuiz-mienh gapv zunv oc. Ging-Sou ninh gorngv, dorng jaa naaic i dauh gapv daaih benx dauh maaih zuiz-mienh oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie naaic ih zanc nyei se jauv yie ganh kuangx ganh norm dorngx. Nyei auv nyei se jauv ganh kuangx ganh norm dorngx. Nyei fu'jueiv se jauv ganh kuangx ganh norm dorngx. Yie mv hiuv duqv mbuo juangc se jauv mienh oc. Yie naaic yie mv haih juangc mienh se jauv. Maaih deix gorngv maaih hnangv haih juangc, ga'sie mbuo sortv oc, longc nyei dorngx mv juangc se jauv. Nyaah ndie mv juangc, ga'mienh maaih ga'mienh nyei. Nzox biei ga'naaiv ga'mienh maaih ga'mienh nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo longc nyei mv fih hnangv oc. Meih m'jangc dorn naaic meih mv oix jiex ndau haaix zueih sieqv dorn nyei biei, zoux maaih zuqc longc m'jangc dorn nyei ga'naaiv. Yie gorngv nyei leiz naaic, mv deix naaiv mv maaih haaix dauh gorngv, o, yie daaih, se gorngv haaix dauh m'jangc dorn gorngv yie caux nyei auv naaic nyungc-nyungc juangc nzengc, dauh mienh ga'baeqc oc. Haaix dauh gorngv ninh mbuo caux ninh mbuo auv gorngv yie mbuo naaic liuz mv nzaeng jaax, dauh mienh ga'baeqc. Weic zuqc mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv maaih nyungc-nyungc horpc nzengc oc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic bun taux mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih ziepc zuoqv laanh bun laanh nor, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac, mbuo haih zorc nyei. Maaih deix baav sic daaih weic hnamv oc, gauh hingh jiex dongh mbuo nyei sic. Yie gorngv taux naaiv oc, yie mv hiuv duqv mbuo horngc Naamh Zeiv Guinh haaix bung oc. Yie naaic yie guinh mv bung weic zuqc hnangv nor guinh nor yietv baeng nor ninh nauv mi'aqv oc. Mv zeiz meih yietv cutv nor, yie naaic yie mv zeiz gorngv nanv jienv i buoqv yietv baeng se daaih ndutv. Mv baac se gorngv meih nyei auv an ganh bung oc nor, meih yietv cutv nor ninh diuh diuh nzuotv nzengc mi'aqv oc. Gorngv, o, mv baac weic zuqc yie hnamv nyei auv oc, se bieqc aqv, ninh an wuov nzunc guinh hnangv bung baac, yie an nzunc guinh hnangv bung baac mv maaih sic. Mv ngopv taux deix jauv. Maaih deix mienh naaic mbuo, yie hiuv duqv maaih deix mbuo mv haih gu'jatv lorqc, mv baac maaih deix laaix naaic fai fiuv sic oc. Nqemh bueix njormh ndaanc dongz, guinh deix, yangh ngormh deix, fai haaix nyungc baac zinh ndaangc mv gorngv taux, mv baac gorngv, o, naaic mv maaih zinh ndaangc mv haiz jiex zanc kov cuotv daaih zeiz orqc deix baav. Mv baac yie gorngv nyei hnamv hingh jiex nzengc deix zungv. Naaiv hnangv nor nyei yiem jaa jauv naaic, i hmuangv yiem jaa naaic maaih camv nyei longx nyei orqc. Yiem jaa naaic janx nyei waac gorngv 90% naaic longx nyei. Maaih 10% naaic mv longx orqc. Mv baac i hmuangv nyei mienh naaic ninh mbuo nzamc taux haaix nyungc camv jiex. I hmuangv naaic yiem jaa naaic longx nyei camv gorqv, mv baac mv longx nyei naaic zoqc nyei. Mv baac ninh mbuo camv nyei gorngv taux dongh mv longx nyei sic kungx nzamc taux deix jauv, nzamc taux deix jauv. Mv baac mbuo zuqc dingc hnyouv daaih gorngv mbuo zuqc jangx longx nyei sic, mv dungx jangx waaic sic. Waaic nyei sic mbuo zuqc guangc liuz, mbuo gengh zuqc nyiemc, oix zuqc guangc liuz, oix zuqc jangx taux longx sic. Mbuo zuqc dingc hnyouv daaih gorngv jaa naaic haiz jienv. Yiem norm seix zaangc yie maaih wuov dauh auv, maaih wuov dauh nqox daaih, mv gunv haaix nor baac longx jiex mbuo naaiv. Hnangv zinh ndaangc nor gorngv nor, ndiangx nzueic yaac mv zeiz meih nyei nor, beiv taux ndiangx oc. Mbuo dorng jaa liuz, yie gorngv mienh nzueic, yie gorngv mienh oc, mv zeiz mbuo nyei. Mv daaih gorngv mv duqv hienx, mv duqv hanc taux. Weic zuqc janx nyei waac gorngv hnangv nor, maaih deix mienh japv miev oc. Liuz ninh mbuo gorngv, O, yie m'buonc mienh naaic miev ndongc naaiv maeng aqv. M'buonc mienh yiem maeng bung ziqc jauv ndongc naaiv maeng aqv oc. Janx nyei waac gorngv miev haaix zanc gauh maeng deix yiem mienh nyei biauv nqa'haav nqaang oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv mienh nyei biauv nqa'haav nqaang naaic ninh mbuo mv maaih wuov nyungc hungh jaa nyei horngc namh, maaih sewer, maaih wuov horngc namh nyei wuom cuotv naaic, miev nziemh maeng nyei oc, se daaih ga'ndiev ninh wuov la'hopv guaic se daaih maeng. Maaih deix mienh buatc mangc taux dieh dauh mienh nor buatc, yie duqv dauh mienh zoux nyei auv naaiv yietc liuz mv nzaeng jaax lorqc. Sorng duqv dauh mienh zoux nyei nqox naaiv ndongc naaic guai ndongc longx naaiv yietc liuz mv maaih hnyouv sic lorqc. Sorng ninh mbuo duqv daaih nor mv hnangv nor lorqc. Yie gorngv mbuo meih maaih dauh gengh longx jiex bun meih wuov dauh aqv. Naaic mbuo haaix zanc nor mangc taux naaiv nyei. Yietc norm meih mv hnangv nor haaix feix duqv meih zoux gorngv daaih hanc daaih nor meih zoux dorngc jauv oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc buangv hnyouv dingc hnyouv, mbuo hiuv duqv dorng jaa mouz deic, dorng jaa nyei jienv, liuz mbuo dorng jaa nyei dingc. Mbuo zuqc a'hneiv taux mbuo nyei jaa mbuo maaih nyei oc. Mbuo haih ceix nyei, mbuo mv oix naaic mbuo zorc. Mv dungx mueic jieqv mienh nyei, mv dungx mbauv taux mienh nyei oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc zuiz baac Tin-Hungh haih guangc nyei oc. Cuotv liuz mbuo mv sienx Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo ki Tin-Hungh hnangv. Sorng mbuo zoux nyei zuiz mbuo dorngc Tin-Hungh liuz oc, mbuo nyiemc liuz mbuo zuiz, mbuo gengh zuqc guangc mbuo nyei zuiz liuz mingh wuov douc mbuo gengh zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mv haih zoux jienv zuiz mingh, sienx Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh, Ging-Sou ninh gorngv oc. Weic naaiv mbuo naaic gaax yie oc, gorngv taux gorngv heuc maiv dungx hienx auv hienx nqox, njaaux taux dorng jaa jienv oc. Weic zuqc naaiv nor, weic haaix nyungc hienx auv hienx nqox benx zuiz hniev haic? Yie bun mbuo mangc taux yie saauv deix oc, yie gorngv guon aqv. Hienx auv hienx nqox se zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Cuotv I^yipv Sou dorngc Tin-Hungh lingc, maiv dungx hienx auv hienx nqox dorngc Tin-Hungh lingc. Yiem 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Meih mbuo maiv hiuv fai zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv? Ninh gorngv zoux waaic nyei sic mienh duqv yiem Tin-Hungh guoqv, maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, baamz dongh So^ndom Zingh mienh baamz wuov nyungc zuiz, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 10, weic zuqc haaix nyungc deix zuiz naaiv hniev gorngv bun mbuo oc. Weic zuqc mbuo dorngc Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh gorngv zoux nyungc zuiz nyei mienh naaic, biux mengh bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Meih mv haih duqv yiem Tin-Hungh guoqv se gorngv meih zoux nyungc zuiz yiem meih nyei maengc nyei aqv. Janx ninh saauv jienv ziex nyungc nyei wuov, naaiv corc benx zoqc nyei saauv. Mv dungx nduov ganh oc. Maaih camv mienh nduov gorngv, Yie gorngv liuz mv deix waac sienx liuz Tin-Hungh loh, yie nyei maengc yie zoux haaix nyungc duqv? Ninh gorngv da'faanh zoux nyungc nyei sic nyei mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc maaih mv deix zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, hnangv nor mbuo zuqc yienc. E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo zuqc hiuv dingc, haaix dauh nziaauc sieqv nziaauc dorn fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, fai weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx, wuov dauh yietc liuz maiv duqv maaih buonc yiem tin-dorngh. Ninh gorngv jienv mengh bun mbuo yiem E^fe^so Sou, yiem Laauc Yaangh Sou fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv taux gorngv dongh yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang 8 yiemc ninh gorngv zoux mv luonx horngc nyei sic nyungc mienh naaiv oc, mv dungx yiem Tin-Hungh guoqv. Weic naaiv oc, da'yietv nyungc oc, hienx auv hienx nqox se zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei lingc. Da'nyeic nyungc oc, hienx auv hienx nqox nyei mienh zoux zuiz dorngc ganh nyei sin. Dieh nyungc zuiz naaic mbuo zoux liuz hoic mienh oc, mv baac hienx auv hienx nqox naaic zoux zuiz dorngc ganh nyei sin. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh mv muangx waac. Ninh lunx nyei, maaih fu'jueiv camv nyei, hlo daaih caux jienv ninh auv longc duqv lauh nyei, kouv nyei ziangh hoc oc. Kouv nyei ziangh hoc ninh caux jienv ninh auv yiem, caux jienv ninh auv zoux dorh ninh fu'jueiv ziex nyungc. Mv baac liuz taux daauh dorh njien-youh nyei ziangh hoc oc, ninh maaih hnyouv hanc. Laaic duqv buatc ganh nyei auv, nyei auv naaic mv tong nimc yie, nyei auv naaic maiv a'hneiv yie. Buatc mienh oc njiec deix, zoux gong nyei mienh buatc caux ninh mbuo gorngv waac buatc gauh njiec deix, yie zorng daaih nyei auv mv gorngv haaix nor, zoux gong nzuonx daaih nyei auv mv ceng. Buatc mienh njiec deix laaic duqv longx oc, hienx mienh auv, liuz longc jienv mienh auv. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv, naaiv nyungc mienh dongh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc ninh mbuo dorh mingh zoux waaic. Ninh mbuo gox daaih nor hoic ninh mbuo nyei maengc aqv, gengh zeiz nyei. Zuov taux ninh gox daaih oc, longc dongh dauh mienh nyei fu'jueiv yaac mv zeiz ninh mbuo fu'jueiv, mv zuqc dorh, mienh mv oix mangc. Nzuonx ganh nyei biauv, ganh biauv mv oix mangc, weic zuqc ninh guangc jienv ninh domh mienh, guangc jienv ninh fu'jueiv. Ninh mbuo fu'jueiv hnamv daaih gorngv ninh domh mienh guangc ninh mbuo mingh, mv maaih jiu tong. Mbuo mangc taux hienx auv hienx nqox naaic mv daan gorngv dorngc Tin-Hungh lingc, mv baac hienx auv hienx nqox mienh naaic dorngc ganh nyei sin, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 3 taux 19 ninh gorngv, mbuo zuqc simv nqoi ziauc sieqv ziauc dorn nyei jauv. Mienh baamz haaix nyungc zuiz se hoic maiv zuqc sin, mv baac nziaauc, ninh gorngv nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei zuiz se hoic zuqc ganh nyei sin. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh oix bun, ninh gorngv, zorqv mbuo dorngc Tin-Hungh oc, dorngc sin, Tin-Hungh oix mietc nqoi. Maaih ziex dauh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz oc zuqc daic. Yie nzuonx taux yie mbuo deic-bung mingh oc, zinh ndaangc yie mbuo kouv nyei yie mbuo deic-bung naaic, mv buatc mienh naaiv benx nyei butv zoih nyei oc, yie mbuo jiex jauv yie loc mangc ninh mbuo. O, yiem hnyouv hanc taux, feix duqv mbuo hnangv nor, maaih ngongh hnangv nor, maaih biauv hnangv nor a'hneiv oc. Yie nzuonx mingh nzunc buatc ziangh biauv mienh zutc nzengc. Yie mv bieqc hnyouv, yie gorngv, zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv naaiv ziangh biauv mienh zutc nzengc? Liuz ninh mbuo gorngv mbuox yie oc, naaic ninh mv benx, mingh ndiev mungv mingh hienx Janx. Janx maaih โรคเอดส์. Liuz nzuonx daaih caux ninh auv, ninh auv caux ninh yietc jauv daic, ninh mbuo biauv mienh daic nzengc. Zutc nzengc oc, weic zuiz hoic ninh ganh sin hnangv nor. Hienx auv hienx nqox dorngc Tin-Hungh nyei lingc, dorngc Tin-Hungh leiz. Hienx auv hienx nqox dorngc ganh nyei sin. Hienx auv hienx nqox dorngc ganh nyei hmuangv doic. Mv maaih haaix nyungc zuiz zoux daaih hnangv nor dorngc ganh nyei hmuangv doic oc. Meih zoux jangc dorn nyei mienh, meih zoux zuiz meih dorngc meih auv, meih auv zoux zuiz yaac dorngc meih nqox. Mbuo i hmuangv zoux domh mienh mienh, mbuo zoux nyei zuiz dorngc mbuo fu'jueiv. Mv daan gorngv hienx auv hienx nqox mienh oc, dorngc Tin-Hungh, dorngc mbuo ganh nyei sin, dorngc mbuo ganh hmuangv doic. Hienx auv hienx nqox mienh dorngc jiu-baang. Yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang 16 yiemc oc, ninh gorngv maaih dauh mienh nor maaih sic caux ninh nyei maa-faix, heuc zorqv cuotv jiu-baang mingh. Zuiz naaiv hnangv nor. Liuz hienx auv hienx nqox mienh oc, zoux zuiz dorngc mienh. Mv daan gorngv dorngc Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz, dorngc mbuo ganh nyei sin oc, dorngc mbuo ganh hmuangv doic, dorngc mbuo nyei hmien, dorngc mbuo nyei jiu-baang mienh, mv baac dorngc mienh nyei auv, dorngc mienh nqox, weic zuqc mbuo hienx mienh nyei auv, hienx mienh nyei nqox. Nzamc Leiz-Latc Sou 22 zaang 22 yiemc gorngv, se gorngv buatc dauh mienh hienx ganh dauh mienh nyei auv, i dauh zungv oix zuqc dingc zuiz daix daic. Hnangv naaic zoux ziouc bun yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maiv maaih naaiv nyungc orqv sic. Yiem loz-ngaengc waac ziouc lingc nyei ziouc leiz ziouc hnangv nor. Naaiv mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv waac nyei jauv, ndongc naaiv hoic jauv. Mv nyungc zuiz naaiv hoic taux ziex dauh mienh, doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc taux mbuo ganh nyei sin, dorngc taux mbuo ganh nyei hmuangv doic, dorngc taux mbuo ganh jiu-baang, dorngc taux mienh dongh mbuo zoux hoic nyei jauv. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'faam yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv. Ninh oix meih mbuo zoux cing-nzengc, simv nqoi nziaauc sieqv nziaauc dorn. Mv gaengh sienx, mv gaengh dorng jaa ziangh hoc mbuo simv nqoi. Dorng jaa liuz ziangh hoc mbuo yaac simv nqoi. Mv gaengh dorng jaa mienh naaic, jaaix jiex nyungc oc, mbuo zoux jangc dorn, zoux sieqv dorn naaic, bun mbuo auv bun mbuo nqox naaic, mbuo mv hiuv duqv jiex dauh mienh. Yie naaic mv hiuv duqv dauh mienh oc, yie mv haih la'kuqv oc, yie buatc yie doic, ninh bungx sieqv oc. Ninh ken jienv ninh sieqv faaux jiex mingh. Zunh doz mienh naaic gaax ninh, haaix dauh bun mv dauh sieqv nyei mv dauh dorn longx? Mv dauh doic gorngv, yie caux ninh nyei maa bun mv dauh sieqv ninh longx. Liuz hnangv nor naaic ninh, ninh gorngv, zuov dangh zunh doz mienh aac, yie mbuo haaix dauh zueiz jienv ga'ndiev oc? Ninh gorngv haaix nyungc oc? Mv maaih haaix dauh gorngv jiex haaix nyungc. Ninh gorngv, ninh dorh jienv taux daaih ninh gorngv, yie gorngv zaqc mbuox meih, mbuox mbuo yietc zungv mienh, mv dauh sieqv naaiv yie goux jienv ninh benx cing-nzengc nyei mienh daaih ih hnoi bun meih longx. Yie mbuo haiz liuz mienh lorqc, mv maaih haaix dauh, mv maaih dauh haih, mv buatc jiex nyei hnangv nor. Liuz mbuo buatc nyei, mv deix i hmuangv naaiv, mba'hnoi nyei maa oc, ninh mbuo gomv biauv-ngorh naaic, yie corc heuc ninh nqox daaih tengx yie mangc gaax biauv-ngorh, tengx yie zaah mangc gaax hnangv nor ndongc haaix jaaix. Ninh mbuo doic oc, ih zanc ninh mbuo maaih siec dauh fu'jueiv mi'aqv. Dorng jaa nqa'haav deix yie mbuo mv baac Yie gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux ih hmuangv mv gaengh dorng jaax lunx nyei ziangh hoc naaic, naaiv benx nyungc longx haic. Mbuo mienh oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv luonx horngc nyei sic. Mbuo zoux mv cing nzengc sic camv gorqv. Mbuo dorh nyaiv jauv daaih benx ceng nyei jauv. Se gorngv meih maaih haaix nyungc nor daaih benx ceng nyei jauv oc, zoux nyei ndau. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Jienv nyei bun mbuo. Se gorngv ninh mbuo gorngv haaix dauh mienh, ninh mbuo zaah taux naaiv, haaix dauh mienh mv gaengh dorng jaa haih zuov jienv lorz taux wuov dauh sieqv daaih ninh buatc ninh daaih nongc oc. Wuov dauh mienh dorng jienv jaa ninh haih diev duqv, haih zuov jienv kungx bun ninh wuov dauh hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo zoux nyei sic. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, jienv nyei mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei nyungc zeiv naaic bun taux mbuo nyei fu'jueiv oc. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo zuqc mbuox taux ninh mbuo zoux cing-nzengc jauv mv daan hnangv, mv luonx horngc nyei sic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mv gunv ndongc haaix gox mbuo yaac zoux. Maaih deix gorngv, yie naaic yie mv hienx lorqc. Se gorngv mbuo hienx nyei mienh, mbuo guangc liuz oc, tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Maaih deix ninh mbuo mv longc sin hienx oc, mv baac ninh mbuo hnyouv hanc, yie feix duqv buatc dauh mienh, feix duqv buatc dauh janx, feix duqv dauh zoux gong doic. Hnangv yie gorngv nor, miev gauh maeng deix yiem dieh norm dorngx, mv baac meih mv hiuv duqv haaix nyungc yiem ga'naaiv miev ga'ndiev. Sienx liuz Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc dingc hnyouv bun Tin-Hungh. Haaix nyungc haih goux jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo dingc, bun mbuo nyei auv, bun mbuo nqox oc, nduqc nyungc naaiv mbuo nyei commitment bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zanc-zanc mangc jienv yie oc. Yie mingh nyei dorngx naaic nyei auv zanc-zanc buatc, yie mingh nyei dorngx naaic nyei nqox zanc-zanc buatc. Yie gorngv nyei waac naaic mv maaih haaix dauh zanc-zanc hiuv, mv baac corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc buatc, Tin-Hungh zanc-zanc hiuv duqv mbuo zoux nyei, mbuo nyei maengc ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh, mbuo zoux nyei jauv nzengc horpc nyei. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo la'kuqv, mbuo mv ging jienv hnyouv oc, mbuo zoux nyei jauv se daaih dorngc. Laaix nduqc dangh hnangv oc. Maaih dauh mienh oc, yietc dauh mienh dongh ninh mbuo hnyouv naaic zuangv Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac hungh mingh mborqv jaax, taux hungh caux jienv baeng mingh mborqv jaax, ih hnoi jiez sin daaih kouv haic, mv oix mingh haaix ndau, faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh, hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc naaiv mienh nzaaux sin nyei ziangh hoc, faaux gu'nguaaic mingh ciepv mienh, buatc mienh auv nzaaux sin oc. Yie zoux hungh, zorqv ninh daaih bun yie. Hungh diex Ndaawitv nduqc dangh hnangv nor hnangv. Ninh hiuv duqv mienh nzaaux sin nyei ziangh hoc, hiuv duqv norm ziangh hoc naaic hungh mborqv jaax mv duqv faaux naaic biauv-ngorh zungv longx mi'aqv. Ndaangc mbuo mangc nyei jauv, mbuo mingh nyei jauv, mbuo gorngv nyei jauv oc, naaic nduqc dangh hnangv mbuo buatc oc, zoux dorngc nyei hnangv. Hoic taux mbuo nyei ziex doic yiem naaic mingh oc, mbuo buatc nyei oc. Nzuqc ndaauv mbuo buatc yietc kang, leih yietc kang oc. Ging-Sou gorngv nzuqc ndaauv mv leih ninh mbuo hmuangv doic, yiem naaic mingh ninh mbuo hmuangv doic maaih ziex nyungc sic. Naaiv jiex nyei bun mbuo, Ging-Sou gorngv, mv baac se gorngv mbuo dorngc, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv gorngv daaih ngatv jienv mbuo liuz mbuo, mbuo mv maaih jeiv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo dorngc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zieqv duqv mbuo dorngc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz liuz Tin-Hungh ninh oix fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc oc, mv gunv a'hnoi meih zoux nyei haaix nyungc, mv baac se gorngv ih hnoi meih zieqv duqv meih zoux dorngc, mv gunv haaix nyungc zuiz baac, daix mienh, mv gunv haaix nyungc zuiz baac oc, meih zoux naaic hienx auv hienx nqox fai ni, zoux zaqc fai ni, gorngv baeqc fai ni, zoux ziex nyungc fai, mv gunv meih zoux haaix nyungc zuiz baac, se gorngv meih nyiemc liuz oc, Tin-Hungh fioux meih benx cing-nzengc daaih. Ninh yaac mv nzamc taux, ninh yaac mv hnamv taux, ninh yaac mv jangx taux, mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nix meih naaic nix meih naaic. Mienv zoux naaic hnangv oc, Tin-Hungh naaic ninh guangc mbuo nyei zuiz naaic ninh mv jangx taux, ninh mv hnamv taux, ninh mv longc taux mbuo nyei zuiz. Weic naaic oc, se gorngv mbuo dorngc liuz, mbuo yienc liuz oc, mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Jienv bun mbuo naaic hnangv nor oc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zoux, ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mbuo zuqc yienc mv duqv zoux jienv mingh. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie hnangv naaic simv nqoi, simv nqoi naaiv deix jauv oc, yietc dangh hnangv haih zoux dorngc nyei. Mbuo mouz laanh mienh hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, da'yietv mbuo zuqc maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Zorqv mbuo nyei relationship caux Tin-Hungh jiu tong nor longx bun mbuo. Liuz mbuo zuqc maaih i hmuangv nor mbuo zuqc maaih jiu tong longx. Maaih jiu tong longx nyei nor, maaih jiu tong longx nyei, haih maaih jiu tong naaiv yaac gauh tengx duqv mbuo gauh camv. Mbuo benx zingx nyei mienh oc, mbuo haih simv nqoi naaiv deix jauv, simv nqoi naaiv deix hienx nyei jauv, hanc nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor jaax-zinh gengh hniev haic zuqc mienc. Mbuo ganh nyei m'zing mbuo buatc taux oc hnangv nor. Naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo ndorpc hnangv nyei, ndorpc nzunc hnangv nyungc. Nyungc naaiv gengh hniev haic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 18 nyungc gorngv, oix zuqc simv nqoi naaiv deix jauv, simv nqoi hienx nyei jauv, ei Ging-Sou nyei lingc, a'hneiv taux Ziouv nyei waac, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, zorqv Ziouv waac daaih zanc-zanc zanx jienv mbuo nyei hnyouv hnamv taux naaiv. Mbuo zuqc zorqv mbuo ganh simv nqoi naaiv deix sic nyei. Yiem yie mbuo jiu-baang nor, yiem naaiv, naaiv jienv nyei naaiv caux Janx naaiv ninh mbuo gorngv zoux gong nor, yiem naaiv naaic mingh haaix ndau baac yietc dauh m'jangc dorn caux dauh sieqv dorn naaic mv haih mingh. Mv gunv haaix dauh baac cuotv liuz meih maa oc, cuotv liuz meih maa caux meih auv caux meih fu'jueiv oc, naaic heuc mv duqv bieqc cie, weic zuqc mienh jiex cie siepv haaix dauh mienh haih laaic dorngc. Hnangv nor nor meih zuqc faix fim nyei meih mingh naaic. Ninh mbuo gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor naaic weic zuqc jienv nyei. Naaic bun mbuo mangc taux nyei, nduqc dangh hnangv, mv deix baav mv dorngc mv baac mienh haih bieqc hnyouv dorngc. So mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc simv nqoi, Janx nyei waac gorngv flee from the appearance of evil. Waaic nyei sic mbuo zungv zuqc simv nqoi nyei. Weic naaiv yie mv mingh ndiev maengx nor dorngx dongh nor hopv diuv dorngx mingh naaic mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, weic zuqc yie bieqc naaic cuotv nor maaih deix mienh gorngv laaic duqv yie bieqc naaic aqv. Simv nqoi deix dorngx. Zoux mbuo zoux nyei naaic jienv nyei, mbuo faix fim nyei oc, i hmuangv naaic. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo oc, mv diuh lingc hnangv nor tengx duqv mbuo. Mbuo hnangv nor gengh zunv dingc hnyouv ei jienv Ziouv nyei eix zoux cing-nzengc nyei fai? Mv maaih haaix nyungc longx jiex bun mbuo oc. Se gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox bungx hnyouv mbuo. Mbuo zoux nqox nyei mienh oc, mbuo mingh zorngv mbuo zingx nyei bun mbuo auv oc, mbuo mingh nzunc baav mbuo mingh lauh deix fai oc, nzuonx daaih mbuo auv bungx hnyouv mbuo, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic longx jiex. Mbuo auv gorngv waac daaih tongx nimc nyei mbuo oc, mv maaih haaix nyungc longx jiex. Zoux auv nyei mienh oc, mbuo nqox gorngv waac daaih bun mbuo, mv mangc mbuo, mv mangc aiv mbuo, mv zatv mbuo njiec, mv baac bouh mbuo faaux, weic zuqc mbuo nqox bungx hnyouv mbuo, mv maaih haaix nyungc longx jiex bun mbuo ndongc naaic aqv. Weic naaiv oc, mv baac mbuo haih maaih nyungc naaic, weic zuqc mbuo zuqc hiuv duqv goux ganh cing-nzengc nyei. Mbuo zuqc simv nqoi ei Ziouv nyei eix zoux cing-nzengc nyei. Mv daan gorngv mbuo duqv horpc Tin-Hungh, mbuo yaac horpc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo yaac horpc mbuo nyei jiu-baang doic. Naaic hnangv nor nyei, naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, Tin-Hungh nyei waac naaic kungx njaaux mbuo, mbuo zoux longx hnangv. Ninh heuc mbuo mv dungx zoux naaic, zuqc goux jienv mbuo ganh nyei, goux jienv mbuo ganh longx nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx mbuo zoux liuz naaic nor, naanc yietc seix mienh maaih nyungc naanc hoic mbuo nyei maengc. So mbuo tov Tin-Hungh goux jienv mbuo simv nqoi oc, mv deix jauv. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo haiz maaih hnyouv jiez gorn haaix yuoqc, m'zing haaix hanc, mbuo zuqc simv nqoi oc. Doic mbuo zuqc yienc, maaih ziex nyungc mbuo zuqc dorngx, mbuo zuqc mingh, ziex nyungc mbuo zuqc zoux. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv taux mv deix jauv, mbuo mangc Tin-Hungh donv taux mbuo naaic gengh hniev nyei. Weic naaiv ninh bun taux mv fingx mienh oc, 10 diuh lingc mbuox taux ninh mbuo. Naaiv yietc diuh lingc oc, da'cietv diuh lingc heuc mbuo mv dungx hienx auv hienx nqox. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaiv naaic gengh hoic taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo buatc nyei hoic taux yietc hnoi hnangv maaih ziex cin mienh daic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei jauv. Liuz hoic taux ziex doic mienh caux jienv oc, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv zoux ziex nyungc. M'jangc jienv oc, naaiv mv zeiz zuangv zaangc, zuotc zaangc. Mv zeiz zuangv zaangc, maaih deix mienh gorngv naaic zuangv zaangc, mv zeiz, zuotc zaangc. Tin-Hungh waac taux mangc taux, juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih se cing-nzengc, yie mbuo zoux zuiz-mienh hnangv. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv Ziouv nyei nziaamv, Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yie mbuo yiem hmuangx, Ziouv dorh yie mbuo cuotv njang daaih, bun yie mbuo simv nqoi, mv dungx dorh yie mbuo ganh mingh hmuangx nyei dorngx. Mv dungx bun zuiz aengx gunv nzunc yie mbuo. Bun Ziouv gunv jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih buoqc zaangc Ziouv, haih simv nqoi naaiv deix jauv. Zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, yie mbuo yiem mbong zaangc nyei jauv, Zaangc Diex, naaiv deix jauv, naaiv deix zuiz gengh buangv nzengc. Mv baac Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo hiuv duqv Ziouv daaih, bun yie mbuo haih simv nqoi. Mv daan gorngv yiem yie mbuo nyei hnyouv hanc nyei jauv, yiem yie mbuo nyei hnyouv hienx nyei jauv, mv baac yiem sin zaangc zoux nyei, bun yie mbuo mouz laanh mienh lengc jeiv zoux m'jangc dorn nyei mienh, bun yie mbuo haih zingx nyei bun taux Ziouv, bun yie mbuo haih zingx nyei bun taux yie mbuo auv, yaac fih hnangv nyei bun m'jangc dorn, m'sieqv dorn nyei mienh, yaac haih bun ziepc zuoqv nyei mienh benx ziepc zuoqv nyei mienh bun taux ninh mbuo nqox, ziepc zuoqv nyei mienh bun taux Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv oix bun ninh mbuo maaih wangc siangx nyei jaa, weic zuqc jaa naaic se yiem naaiv seix zaangc hnangv, yiem mv lauh. Zaangc Diex, taux tin-dorngh yie mbuo mv zuqc maaih jaa, yie mbuo yietc liuz buoqc zaangc Ziouv. Mv baac yiem naaiv Ziouv bun yie mbuo maaih jaa, bun yie mbuo haih maaih fu'jueiv, bun yie mbuo haih laanh tengx laanh, laanh haih ceix laanh, laanh haih fu-sux laanh, laanh haih lamh laanh, laanh haih mbuoqc laanh. Sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo nzuonx mingh yie mbuo ganh zaah mangc gaax. Haaix norm dorngx dongh yie mbuo piatv yie mbuo pien, bun yie mbuo ganh zuqc yienc yie mbuo ganh. Bun yie mbuo mv dungx mangc taux yie mbuo auv, mv dungx mangc taux yie mbuo nqox gorngv ninh zuqc yienc naaiv yienc wuov, mangc gaax yie mbuo ganh zuqc yienc haaix nyungc yiem yie mbuo maengc. Se gorngv yie mbuo yienc liuz yie mbuo ganh, yie mbuo caux Ziouv horpc mi'aqv, yie mbuo caux mienh cingx daaih haih horpc. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo mv haih noic duqv mienh yienc, mv baac yie mbuo haih yienc yie mbuo ganh daaih zuangv Ziouv, ei Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gengh hniev weic zuqc zuiz gengh hniev. Ziouv donv gengh hniev weic zuqc Ziouv nyei gorngv taux gorngv zoux nyungc zuiz nyei mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Ziouv yaac gorngv jienv mv oix bun yietc dauh mienh zuqc mietc, oix bun yietc zungv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh njaaux taux yie mbuo, nuqv taux yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hnamv gaax, Zaangc Diex, dongh yie mbuo zoux jiex daaih nyei dorngc nyei, bun yie mbuo nyiemc liuz, bun yie mbuo mv duqv zoux jienv mingh wuov douc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai. Laengz zingh meih nyei waac zoux yie mbuo nyei hatc maaz. Naaiv mv zeiz yie gorngv nyei waac, mv baac Ziouv nyei waac, Ziouv nyei hatc maaz gorngv taux naaiv daaih. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, naaiv biux mengh yie mbuo sienx Ging-Sou meih gorngv jienv mengh nyei, Yesu ganh gorngv jienv hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.